Okay, so I have here a scientific calculator. So, in using a uh, ship solve, so all we need to do is to just type now this equation in this calculator. Okay, so that is going to be 115. 115, tapos yung equal dito alpha tapos calc. and then type natin yung the rest negative 70 and then uh sign yung unknown data or any unknown variable will be represented by variable x no in using our scientific calculator so para mapalabas yan alpha tapos itong close parenthesis tapos do not forget to uh include close parenthesis ha tapos bago tayo mag-proceed on sa second term So, plus 210 plus 210 cosine of the unknown which is again represented by variable x. Tapos, kahit huwag nat natin lagyan ng close parenthesis yung dulo. Okay, or lagyan pa rin natin. No? Now, uh, when we use ship solve, okay, if we want to use ship solve, so all we need to do is just uh, click on this button shift tapos followed by calc kasi nasa taas niya yung solve okay and then after that press this button yung equal sign okay so ang ibibigay sa atin dito negative 77 okay negative 77 okay however because of the fact that the unknown variable is An angle, definitely kapag ginamitan mo yan ng ship solve sa inyong kanya-kanyang calculator, iba-iba yung ibibigay sa inyong sagot. Pero lahat sila tama. Take note of that. Kailangan nyo na muna kasing maintindihan kung paano na program yung calculator, yung scientific calculator para alam nyo kung paano basahin yung value na binibigay niya. So to give you an idea, these are the three uh, Possible values or in fact, these are the three values given by the calculator. Okay, so the first uh, is this, uh, 40.27 degrees. Uh, the, the other value is 1,120.27 degrees. And then the other value is negative 77.14. Lahat sila tama. Lahat sila tama. Okay, lahat ng values na yan binigay ng calculator. Okay, So, just in case we want to get the other value, tapos angular distance, yung nature ng unknown. So, what we need to do is go back to our calculator and then press equal sign. Tapos, type nyo lang positive 100, tapos press equal sign again. Okay, kung napansin nyo, napalabas natin yung uh, unang value na 20 point, uh, rather 40.27. Okay so uh, unfortunately uh, uh dalawang values lang yung kaya nating mapalabas uh, the first is the positive value and then the other one is the negative value okay so to access again the negative value of the unknown variable so same procedure press equal button tapos this time uh type negative 100 tapos press equal button Okay, napalabas natin yung negative. Sa, iba, merong ito, ito yung unang ibibigay lalo na kapag yung positive sign yung uh, yung yung context. Ito yung ibibigay, yung iba naman ang ibibigay 300 positive 300 plus. Lahat sila tama. Uh, magkakatalo na lang dito kung papaano mo babasahin yung graph. Okay, at kung papaano mo naiintindihan yung pagkakaprogram ng calculator. Okay? Now, in order for you to get uh, my point, okay, yung uh, angle kasi, if every time we are computing the angle using our scientific calculator, yung pagkakaprogram kasi doon ay inclination. So, you have to be reminded about the principle of inclination uh, way back uh, analytic geometry kasi yun yung tamang math eh, na magtuturo sa atin kung ano yung definition ng inclination. Now, when we say inclination, basically it is the angular distance measured from the positive x-axis. So for example, this is the involved line, this one, yung kulay blue. So it's either measured clockwise or counterclockwise from the positive x. Take note, ha, inclination is an angular distance. And it must measured. It must be measured from the positive x. Okay, so it's either counterclockwise, or clockwise. Aning pinakaiba, the inclination is going to be positive if it is measured counterclockwise from the positive x. Whereas the sign must be negative if it is measured clockwise from the positive x. Take note. Hindi to moment ah. Na kapag ang rotation ay clockwise positive tapos kapag counterclockwise negative, magkaiba. Ang inclination iba. Okay, and it is always measured from the positive x. So this is the case if the uh, inclined line is like this. Na paano naman kapag ganito yung orientation ng ating inclined line? So definitely, yung positive inclination, yung counterclockwise ay ito. Tapos yung negative inclination naman natin ay eto or rather yung inclination naman natin na clockwise ay negative. So that's basically uh, the graphical presentation of inclination. Uh, the objective kasi why we need to learn inclination kasi this is one of the values that we need to get the slope. Kasi aside from using the ratio of rise to run, if you can still remember this is the basic formula in computing the slope, rise overrun aside from this formula kasi we can also use the formula tangent of the inclination okay yung theta dito stands for inclination so aside from this we can also use this equation to compute the slope so that's the objective why we need to learn the concept of inclination okay now going back to our problem okay kasi there are three uh, potential values of Theta take note ha, yung context ng theta natin dito yung angle ng force p from the y-axis is not inclination ha it is simply an angular distance measured from the y-axis so ang gagawin natin we will just check among that which among the three potential values of angle is the correct okay so ang gagawin natin i-isolate natin yung force na involve tapos, kung napansin nyo, these are all inclination. Ah. So, what we need to do is to estimate the value of the inclination if it is measured counterclockwise from the positive x and measured clockwise from the positive x. So, if this is the correct graphical presentation of force P, what would be? The estimated value of the inclination, if our measurement is counterclockwise, it must be obtuse. Because it must be it must be more than ninety degrees. Eh, okay. And then if uh prefer, naman the inclination measured clockwise from the positive x, which is this one, the value must be acute. The value must be acute angle if negative. Okay, sa calculator kasi kapag ang sign na binibigay niya positive, ibig sabihin nun yung value measured counterclockwise from the positive x. Kapag negative, yung measurement ay clockwise from the positive x. So, ibig sabihin, kapag magre-refer tayo dito sa first value na binigay sa atin ng calculator, which is 40.27, positive 40.27, hindi siya tugma doon sa description ng graphical presentation ng inclination kasi this is supposed to be obtuse. So it must be greater than 90 degrees. Okay, so X na agad ito. Yung pangalawang value definitely hindi rin pwede kasi it is it is already more than 360. Mas lalong hindi na pwede. Hindi na hindi na hindi na siya nakalinya. Okay, doon sa uh, correct graphical presentation ng inclination ng actual force na involved. Now, doon sa third, kung napansin nyo, the negative sign here is just an indication ha, that the angular distance is measured from the positive x. Yun lang ang ibig sabihin ng negative sign. So this is an acute angle. So meaning to say tugma ito doon sa actual graphical orientation ng inclination. So this is the correct answer. Therefore, uh, in uh the, the, if, if this is the correct inclination remember that we are trying to get the angular direction of force p from the vertical axis so to compute it so what we need to do is to just get the difference between 90 and then 77.14 because this is 90 degrees and then uh minus beta or minus 77.14 we will be having the value of theta because if i am correct this is also theta Okay so if this is theta this is also theta and then this is 90 degrees so therefore to determine theta this will be the formula so therefore theta is equivalent to 12.86